deza parmi le program qu'on avait présenté aux élections. Ladan mem ena kiksoz pa'nn pas. Kouma dir, inn eklipse. Dakor? Be, bizin donn explikasion, omwin. Parski la, on a un programme de 5 ans. Même plus, hein, au-delà. Parce qu'il y a des choses qu'on démarre qui vont pas se terminer dans 5 ans. Me diskour program la, se 2025, 2021, 4 an. Li pa la al odela la, pou le moman. Wi, non, li pou bizin dir sa. Apre, le retour du cérémonial osi, nou trouve inn fer lapolis, coup de canon. On a fait en grande pompe, hein. Ouais. On a voulu marquer, penser qu'on a voulu marquer les esprits. Oui, mais parce qu'il fallait comme si montrer qu'il y a un système qui n'est pas comme celui qui était là avant. C'est pas la première fois, hein, parce qu'il y a eu une fois encore, on a lu le discours programme, c'était Anerood Jugnauth, président. J'étais ministre du Travail, je pense, à ce moment-là. Dokter Bernard, bonzour. Bonjour. Mersi ou invite set semenn de Dimans Politik. Kouma inn pas lane? Le 31 desam, 1er zanvie 2025. Oui. Merci pour l'invitation et bonne année. Mersi. À vos auditeurs, vos téléspectateurs et tout. Me lane, mo bizin dir, ou kone, antan ke kardiolog, mo fonksione. E le kardiolog, an zeneral, a lepok de lane, zot ena boukou travay. Pa telman dan le konsiltasion, parski nou ferm konsiltasion kelke zour, hein. Me selman bann dimoun, akoz lanbians, manze, stres, dezord, et cetera, nou gagn boukou bann ka plis dan sa period la ki dan lezot period de lane. Me pou dir, pou reponn, me mo res kontigne travay medikalman, hein, parlan, e osi, biensir, enn tipe avek lafami. Lafin de lane marke par eleksion zeneral, ou ti dan kartie zeneral laba dan nimero 12. Kouma ou'nn viv li, sa eleksion di 10 novam 2024? Bon, ranpli de leson, hein, ranpli de leson, parski nou, bon, trouv bann zafer ki pa abitiel, nou pa ti panse kouma, ek bann, kouma dir, ena enn leta despri ki ti pe paret diferan. Eski la zenerasion ki sanz ki responsab, oubien eski ena dot problem? Je pense que dan pe koze ansam, nou pou petet trouv enn tipe pli kler. Me ena enn lanbians de kwa, koumsi ou pa konpran ki'nn arive, kouma inn arive, e seki'nn arive. Dakor? Parski, bon, mo bizin dir ou, pou rezim seki mo pe dir, enn de, trwa semenn avan eleksion, mo ti donn Lalians di Sanzman gagnan deza. Dakor? Dan nou prop sondaz a nou, hein, mo ti donn li gagnan. Selman pa 60-0. A trwa semenn avan eleksion. Noumem, mwamem, avek not group, nou kontigne gete. RPLM. Avek trwa, kat zour avan lezeleksion, nou dir 60-0. Nou trouv sa pe vini. Ou konpran? Donk, lasitiasion pe evolie, nou pe etidie, nou pe gete, e nou pe trouv sa pe vini. Sa explik ki zot pa'nn fer dernie konferans de pres, ni prezantasion de kandida. Mo inpe etone, vi le depar, ti ena Madan Dulloo avek, a enn sertenn epok, avek l'USM, Jack Prismont, apre ou'nn vini, apre kan lekous inn large, enn sel kou zot disparet dan... Non, le problem, se ke pou fer enn kanpagn elektoral o plan nasional, li demann ou boukou de mwayin finansie, premierman, ki pa ti ena, e ki pa ti pou kapav gagne. Dezieman, ena enn, kouma, pri par le tan. Pri par le tan. Li demann ou letan, sa. Mwa, mo ti enn artizan du Parti Travayis nouvo, hein, ki dan lezane, mo pe koz dan lezane 2000 la, hein. Mo ti sekreter zeneral Parti Travayis, kouma ou kone, nou met li sir pie, me mo kone ki mo'nn fer pou fer sa reisi. Dayer, li pa ti osi difisil avek le Parti Travayis, parski zot ti ena enn ankraz dan le pei, tandis isi pena. Il faut aller créer l'ancrage et puis créer le système et puis met bann baz an plas, li demann boukou, boukou letan. Lozikman, dayer, ou trouv tou bann lezot parti ki reisi, se bann parti ki, si mem zot finn koumans lor zot prop lipie, hein, zot finn bizin akros zot avek enn lot mouvman ki, kouma dir, sa, li sinptomatik, sa, li sinptomatik de la politik morisienn depi 1976. Wi. Ena sa. 76, se ti enn kours a trwa, Parti Travayis, PMSD e larive di MMM. Wi, wi. E apre 82, depi 82 ziska zordi zour, toultan ena enn alians ki pe fer, sa. Wi, e toultan ena enn trwaziem laron ki rant kelkepar isi, kot li rantre, ou trouv balans la, ou pans la. Me set fwa la, li pa ti exakteman sa mem ka de figir la. Dakor? Parski la finn ena enn mouvman, kouma dimoun inn al vot avek, nou trouve, nou santi sa, hein. Zot inn al vot avek, mo kapav dir, koler. Pou pa dir laraz, hein, mo pa tro kontan sa mo la, me avek koler. Zot ti ena pou tir sa lot lekip ki ti isi la, e zot ti ena pou fer bien atansion, atansion ki la mwindre erer al, kouma dir, kre enn ti fay kot bannla kapav montre sirfas. Alor, lakoz sa ki ou pou trouve ki bann dimoun inn vot 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, an blok. Kan, Dokter Bernard, le landime zeleksion, gagn bann sif. Lalians di Sanzman, 6, 2 milion. Lalians Lepep version 2.0, 600 000. La trwaziem fors, Linion Moris, 111 000. Malgre tou seki inn dir lor internet, malgre tou dimoun, trwaziem fors, trwaziem fors, nou bizin trwaziem fors, kan zot vote, zot vot de lalians klasik. Wi. Non, me ena tou enn dialog pou fer. Mwa, pou dir ledikasion, parski dan lapolitik, mem mwa, avek ninport ki ki dan lari, nou met nou lor mem longer donn. Alor, mo pa pou dir ki nou pou al fer ledikasion de lelektora, me bizin enn dialog, enn dialog bien angaze e ki pran so letan, ki morde, e enn dialog, kouma dir, ou kone, avek bann rezo sosio. Ena so pou e so, pa so pou kont, me so enn fas ek lot fas. Ou bizin res anvi avek zot. Li fasil pou enn ide emiz azordi se transform demin. Dakor? Rapidman, lor baz enn ti done kelkonk, enn sinp ti kiksoz ki sanz le done konpletman. E apre, ena sa, ena la zenerasion montan, zot pa rezonn parey kouma bann ansien. Kan nou gete, se enn vot kont. Se enn vot, ou dir li, pa anraze, nou sanz, me se enn vot kont. Wi. Kan nou get 2 milion e kelk, kan nou ena enn popilasion de 1 milion delekter, savedir sak dimoun vot de, wi, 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 de kandida. Wi. Se boukou, e se enn mazorite ki bien, kan nou trouve 63, otour de 63 poursan done, le mesaz est clair et net la. Wi, wi. Non, bien sir, li enn rezilta san apel, hein, il n'y a pas de doute là-dessus. Selman mo panse, dimoun la inn fini vote. Ou kone, ena enn kiksoz ki se pas. Enn leta despri, enn mood, e kot dimoun li rant ladan, nanye pa kapav bouz li. E sa, li enn leta ki kapav dir pa lontan sa, hein. Kekfwa 48 er apre, 3 zour apre, li ti kapav inpe diferan. Me inn fini rant ladan, inn met dan latet, apre finn ena sa de gran problem la. Mo dir ou taler la, ki nou ti pe donn Lalians Sanzman gagnan 3 semenn avan, me pa 60-0. Me 3, 4 zour avan, nou donn li gagnan 60-0. Donk, prezanman, a la sispansion de, sispansion de Internet, rezo, non, rezo sosio. Wi, Internet, mem osi, wi, ale, rezo sosio. Rezo sosio. Rezo sosio. E le fame Moustass. Misie Moustass, se de soz la, li fer, Ou ti panse ke apre 2014, ti ena viremam, nou trouv enn lot viremam, mwa, mo apel li koumsa, fason kot sa ete. E sa inn vinn dan laktialite set semenn si o parlman. Wi, finn ena enn lot viremam, definitivman, parski nou pena enn trwaziem fors. Trwaziem fors finn res dan leta de propozision, hein, dakor? Tann nou parol, me pa finn ena enn mouvman pou amenn nou dan sa nivo kot nou kapav ena enn mo a dir dan la direksion di pei, dan la prozeksion di pei ver enn avenir ki nou konsider neseser. Me se enn trwaziem fors isi ki se fer o forseps. Sa enn mo ki ou konn tre, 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 tre bien, parski Linion Reform ki ti inn sorti trwaziem an term de vot, inn fer enn vandredi tanto, enn zedi tanto, avan ki Henri, pe fer lanrezistreman bann parti politik e bann lalians. Exakteman, seki mo dir la, nou pri par letan osi, dakor, letan, epi pou met bann dimoun dakor, e bon, ena plizier aspe dedan, hein. Mwa, mo trouv bann kiksoz, be, mo dir, be sa, si pou mars koumsa, be, nou pa pe fer sanzman, nou. Mo pe trouv bann dimoun ki pe dir bann kiksoz, me ki pe fer bann kiksoz konpletman diferan, zot mem. Me ou trouve, li demann letan, ou bizin al partou, explike, gagn bann dimoun valab, bann dimoun ki, kouma dir, kapav stab dan sa fason de vwar la. Me bann parti emerzan, bann ti parti, apel zot kouma zot anvi, zot ti ena letan. Zot ti kone ki parlman pou disoud avan ki ena eleksion dan nimero, parsiel dan nimero 10. Vous aviez le temps. Ou si ou koumans fer ou laksion, ou koumans koze, ou koz avek USM, ou dan MTM, zot koumanse, me reyni tout lafors ansam, alor ki zot kone ena enn eleksion, sa n'a pas été possible. Alor ke lapopilasion ti pe atann, dizon ke zot tou mars ansam, c'était, il y avait une volonté dans le public que tout le monde disait, mais arrivé à la fin, reform inn fer avek Linion, zot inn res an plas, apre ena bann peti parti ki, Bruno Lorette inn ramas inpe de bann lot formasion inpe politik. Me finn ena enn rezon a sa. Malgre tou, letan pa ti pe sifir. Bon, pou fer seki ou pe dir la, sa, mo kalkile, li bizin enn 5, 6 an, 10 an mem. Bizin al landrwa par landrwa, met bann striktir dimoun. Kouma mo explik ou taler la, nou fer avek plizier lezot, mem Parti Travayis, MMM finn fer koumsa, ou kone, non? O demaraz, ki MMM, so zefor ki linn fer pou li vinn parti, mo pe koz ar ou avan lindepandans la. 69, 69. Donk, ena boukou travay pou fer, kouma li bizin pas par sa traverse du dezer la. Me ena enn kiksoz ki nouvo, lakoz sa ki mo panse, mwa, ki bann rezilta finn enn tipe, kot bann trwaziem fors finn out konpletman, se ki dimoun finn pans, atansion, nou regagn enn lokazion pou bann, seki ti existe avan, refer sirfas okinnman. Bizin balie konpletman. Finn ariv sa, nou santi sa, hein. Me se domaz, hein, parski malgre tou, parti la, si ou gete, li gagn, mo krwar, 28, 29 % de lelektora inn vot li. Dakor? Li pa zero sa. Me lakoz nou sistem etan seki li, pa finn kapav gagn sa poursantaz de depite la, me selman zot gagn kanmem, kont li anviron 29 %, li fer preske enn tipe mwins de 30 %, enn tier de lelektora. Me enn tier, li enn lor trwa. Me selman, nou sistem vote, dimoun, li pa pe rezonn tousala, sa moman la. Li pe kalkile, atansion, par mo fason de fer, ma manier mo met lor lakrwa, enn sa bann Mo amenn mo plim. Li amenn so plim. Exactement. Kouma ou explik sa, Dokter Benoît? Ou konn laviktwar elektoral, ou konn ladefet elektoral, enn Premie Minis deza tanto, pa ankor donn sif dan so sirkonskripsion, li aksepte ladefet dan nimero 8, li aksepte, e ladefet de so lalians, li pran so loto e pou al koumans fer son depar, prepar son depar du PMO. Kouma ou explik sa? Premie fwa mo trouv sa, mwa. Mo pa rapel ni Sach, ni Bonom Chacha, ni Paul Bérenger fer se zanr de deklarasion la, avan mem ki Karantin koumanse dan so sirkonskripsion. Exactement. Ou kone, me li ena enn mwayin, li pe konn tou seki pe arive. Dakor? Non, li enn Premie Minis. Li enn Premie Minis, tou seki pe arive, li kone ki rezilta la pe ete. San okenn dout. Premierman. Dezieman, li finn telman travay pou sey gard sa pouvwar la. E ziska a se dernie moman, mo pa kone, petet dan bann de, trwa dernie zour, kan zafer la inn sanze, li osi bizin gagn so mesaz. Me ziska ase pre eleksion, li ankor krwar li ena enn sans gagne li. La, se letan li trouv sa, sa zour la, li pena letan pou li kit pouvwar la, la, ena kelke zer. Donk, li ena enn bann travay pou li al fer. Lakoz sa, mo panse, li bizin liber li depi sa alea du terin la, pou li al inpe, get inpe, parski bann advisor bizin zwenn vit, vit, gete ki pou fer, ki bon pou fer, ki kalite anons pou fer, ki bizin kite dan biro, ki pa pou kite, bann lord ki bizin mete avan sorti, parski zot kone kantite dezord ki zot ti fer. E si zot ti sir 100% zot pe gagne mem, mo panse li ti pou diferan. Me la defet de Lalians Lepep 2.0, kouma mo apel li, li vizib kelke zour. Kan ou enn premie minis, e mo redir li pou la enièm fwa, mo espere ki li ekout mwa. Ou ena tou bann kart an me. Misie Bernard pe atann kan eleksion, Misie Ramgoolam pe atann tou. Ou ena, ou bizin prepar lekip, kouma lekip prezante lor terin, problem dan nimero 5, problem dan nimero 6, nimero 18, pa kone kisannla ki pou alie avek Xavier Duval, pe sanze otour di landime. Ena bann grinsman dedan, be ena grinsman dedan dan Lalians di Sanzman osi. Ena dimoun pa gagn tiket. Wi, wi. Non, me sa, li enn fakter ki bizin fer, konn fer fas avek sa. Li demann boukou de dwate, boukou de know-how, hein, e mo panse kanmem, malgre tou seki nou ti pe kapav pe krwar, ena swa tro boukou advisors otour, swa pa ase. E seki inn arive, se ki pe krwar ki, kouma dir, enn kiksoz pou ariv dan enn fason, me anfet, se larealite ki pe prezant diferaman, ki pa pe resi kapte. Me tou sa bann dezord la, dan rezional nimero 6, nimero 7, mem isi dan nimero 18, li fer devan bann televizion, me lor internet, nou trouv sa live lor bann chaîne televizion. E internet a Moris. Donk, sa ena so lot linpak ankor, se enn bann linpak ki ou pa kontrole sa, sa laba, be, sa pe fini. Finalman, sa fer divilin. Wi, wi, se divilin, se sir, me ou kone, mo panse le nivo, si ou demann sa osi, bizin konte, nivo de nou politik, dakor? Pa nou fer, kouma dir, loner a Lil Moris dan sa eleksion la. Hein, manier ki finn ena azir, mem kote Lalians Sanzman, petet inpe mwin, hein, dakor? Me zot osi, kouma ou mem ou dir, fer pa fer, kouma dir, me kouma finn enn kriz de leadership, dakor? Mwa, mo mete koumsa, enn kriz de leadership. Enn leader, li bizin ena sertenn karakteristik. Li bizin ena sertenn fason fer. Me sa finn plito montre bann leaders, kouma dir, ki zot bann dimoun, bann ninport, ant gime, si ou le. Dakor? Me li pa finn fer loner Moris, epi li pa finn kanmem, me li pa finn kanmem fer enn sanzman de mantalite dan le kontex elektoral. Okontrer, finn fer enn sanzman pou le pir. Me nou trouve osi, taler ti pe dir mwa ki, bon, pou fer bann alians, bizin pran 5 an, me nou trouve la, sa bann partener ti pe travay ansam ziska 4 an de sela, hein. Wi. E a enn sertin moman, le PMSD kite, Rezistans Alternativ rantre pou kre Lalians di Sanzman, e sa fer avan, kelke zour avan nomination day, parski pa ankor kone ki pou avoir lanrezistreman de parti, parski pa ankor kone kot pe ale osi. Donk, ke se swa lopozision, ke se swa laktiel gouvernman, ke se swa la trwaziem fors, zot gagn mem problem, se laliman de bann fors. Se sinptomatik, sa. Wi, definitivman, hein, se mem bon, parski finn ena tro boukou bann lalians par aksidan, par, pou ki afer, dakor? Le ki afer, PMSD, me rant avek lalians avek Lepep la, avek MSM, bon, parski li pena okenn lezot partner. Non, li pena lot swa. Mwa, mo ti zwenn Xavier. Xavier Duval avan, kan problem la inn koumanse, avan li al laba. Mo ti dir li, be, anou fer sa mouvman trwaziem fors la ansam. Parski, bon, ti ena sertenn aki, ti ena enn, dan lelektora, li ti ena enn sertenn respe. Me letan mo ti koz ar li, mo fini santi ki non, li fini met dan so latet, li pou al laba. Parski zot pe travay lor sif. Enn fason pou reponn ou kestion, se sa, hein. Zot tou met sif, bon, pou twa otan poursan, pou mwa otan poursan. Mem zafer ti an 2014. An 2014, se lor la ki, letan mo kas ek Parti Travayis, parski mo pa ti dakor ek seki pe fer. Dayer, mo finn ena rezon, parski seki mo ti dir, samem inn arive, e Parti Travayis inn balie dan. Me kel ladiferans set fwa si? Rezistans Alternativ? Non, kel ladiferans set fwa si ki lalians la, li pran tou se letan, Marie ki'nn tir video, e Bérenger pe koz lor Ramgoolam, Ramgoolam, inn tir bann vie, vie video ki mwa, mo'nn fatige trouve. Wi. Qu'est-ce qui fait que cette fois-ci, il y avait pas la présidence en jeu? Non. Le loup blanc, oui, le loup blanc s'est assagi parski kan ou'nn tann li lor terin, wi, enn sertin komite ti pe dir enn sertin moman, pa kestion, pa kestion Bérenger ranplas Navin Ramgoolam, si Navin Ramgoolam pa eli, pa ti ankor deside si ti pou dan 10 ou ti pou dan 5. Wi. Se la dialog la. Non, me malgre sa, ou kone, parski isi, lot kote, lot parti la, kont ki ou pe lager, lager ete dan sa de gran group la. Lot kote, se le gouvernman an plas alor, setadir Jugnauth e so bann, so bann alie. Alie, ki vreman en dessous du niveau de l'acceptabilité dans la définition de l'électoralisme mauricien. Konpran? Pa kestion. E pourtan, se domaz, hein. Si ou get enn tipe, seki zot, bon, pa pou zot, mwa, hein, mo fini dir la, me mo pe rezonn avek mo lespri de balans. Ils ont pas mal fait sur le plan du développement, d'accord ? Ils ont fait quelques mieux, si ou ena pou konpar avek Parti Travayis avan, mwa mo ti ladan, pa ti ena sa kantite la. Metro, par exanp, pa'nn vinn avek Parti Travayis, malgre ki koze, koze, koze. Dakor? Donk, zot finn ena sertin aki lor ki zot ti kapav defann. Me selman, malgre sa, dimoun la pa'nn pran sa an konsiderasion, li. Kifer? Parski ena sertin kiksoz, sertin soz dan lapolitik ke lelektora an zeneral pa aksepte. Li vinn lor mers, li vinn lor fason fer, li vinn lor koripsion, li vinn lor, sirtou avek bann soz, bann Misie Moustass, nou trouv enn pake zafer. Ou kone, lintervansion, je dois le dire carrément, hein, de l'épouse du Premier ministre dan tou bann zafer. Ou kone, Morisien pa kapav aksepte enn zafer koumsa. Me se te koni, hein, depi, letan, hein? Non, me, depi Sir Singh li vinn koze, pe koz lakwizinn, toulezour ti ena lakwizinn. Letan li vinn, li paret, mwa, mo pe dir enn zoli fraz deor, me selman pa lakoz sa ki mo gagn eleksion. Me pena zis sa. Letan pe vinn de lavan, pe dir ki, kouma dir, be, nou ti kone sa bann zafer. Non. Letan sa soz la inn sorti e ki dimoun inn gagn enn zar de prev, evidence, kouma nou dir. E ziska ler nou pa kone kisannla inn fer sa. Mwa, mo pa kone, dizon, hein, ziska mintnan, qui a été à l'origine de ça. Bon, finn ena bann anrezistreman, sa nou kone. Finn ena laparey, finn ase, nou kone. Me ki dimoun ki okazionn larg sa lor rezo? Dakor? Ki fer Lil Moris, lelektora kone. Bon, il y a le nom de Sherry Singh ki sirkile, et cetera. Me nou pena prev, dakor? Me kanmem, letan sa sorti, lelektora morisien dir non, c'est pas possible. Et à cause de ça, ils ont, comme un seul homme, décide pou met enn baraz konple avek lot la. Kanmem ki dibien ou kapav fer, kanmem ki ou promet, kanmem ki ou fer pou vieyi personn, et cetera. Selman touzour, il y a 30 % de la population ki pa finn swiv. Il faut garder ça à l'esprit, hein, parce que c'est pas zéro. Bann soley, kouma nou apel sa, soley koltan. Ena militan koltan, sa se bann soley, soley pir, pir e dir. E sa, enn bann fe, c'est que la formation du gouvernement, ça a pris beaucoup de temps. Zeneralman, nou fini kone, twa to fer sa, twa to fer sa, twa to fer sa. Me la, nou, petet, le docteur Ramgoolam, il a pris le temps parski ena tansion. Il y a eu des grincements de dents ki koz enn depar d'enn depite ki, pour le moment, indépendant dans le Parlement. Oui. Kouma ou trouv sa? Non, me, ou kone, c'est le non-changement. Dakor? E lafason ki finn itilize, se le mem sistem ke avan. Dakor? Bon, isi, nou bizin pran an konsiderasion lalians osi, ena kat parti, bon, de gran, de peti, me selman kanmem, letan pou swazir, et cetera, inn bizin get so, le problem de kast finn ale, kominote finn ale, alor ki nou ti pe tande ki tou sa. Me petet ki letan inn rant dan pouvwar, les nou, nou fini aranz nou gouvernman, apre nou a gete ki bann sanzman ki nou va, mo panse se sa. Me mwa ankor ena konfians ki petet ena bann soz kapav vini. Ler la pou sanze. Mem kouma prezidan, ti pe dir prezidan, vis-prezidan pou cancel, dakor? Prezidan pa pou eli de la fason dont li finn eli, me li dan diskour program, se sa. Me pri o depourvi. Non, vinn an novam lane dernier la. Pri o depourvi, inn fini gagn pouvwar, ti dir, bon, pou le moman, nou zwe le ze, nou al parey kouma li ete. Apre, nou gete, mo panse, sa ki finn prime, e dan lekel ka, nou trouve, mwa, mo apel sa konpetans. Mo pa la pou diminie Nagalingum, ki a ete, misie Nagalingum, Deven, ki finn gagn minis des spor. Me selman, moi, j'ai été au Parlement, j'ai vu les deux, d'accord ? Mais je connais les deux. Me mo surpri, mo surpri ki Rene n'a pas été sa. Hein ? Bon, eski ena kiksoz inportan mo pou dir ou la, hein, parski mo pa'nn rant dan bann detay, mo pa'nn fer politik politisienn avek sa bann soz koumsa la. Mo ena boukou travay kardiolozik ki mo pe fer, dayer, mo dir ou. Me mo ena enn pwin serye pou gete, eski, parski konesan Bérenger, hein, lor bann stratezi, lor bann, kouma dir, se pou fer lavenir vinn dan so fason ki li, li anvi, parski fo pa oubliye sa fi laba, hein. Eski pa finn enn kou expre sa, kouma dir, mark enn kou, apre les enn lavwa lib. Dakor? Tir enn pikan, kouma nou dir, pou nou gete. Parski sa vites ki zot vinn, anfin, desolidariz zot avek Iran, sa m'a fait un petit peu choquer un peu. Sa, listwar res a vwar. Fin de PPS, retour de bann junior ministers. Alor, sa se enn trik tre, tre travayis, sa. Wi. E donn zot ke, nou ena linpresion ke dan sertin minister, se junior la ki ena pli boukou dinflians, pli boukou daktif ke seli ki di le minis. Wi, exactement, mais ça, c'est dommage, hein, ça, c'est une question de personnalité. Les ministres doivent avoir les, bon, bizin konn put their foot down, bizin konn fer zot travay. Enn junior minister, enn junior minister, se pa enn move soz. Mo finn dan enn peryod kot ti ena junior minister. Kan mo ti dan finans, Jacques Château ti junior minister o finans. Be, ou ti ena okenn problem avek mwa ek li? Non, wi, me il y a une question de personnalité. Me sa mem, be, c'est exactement la même chose ici. Mais peut-être il fallait, le Premier ministre, Navin Ramgoolam, devait connaître ces personnes mieux. Mo sou linpresion ki li pa konn so bann dimoun ase. E sa, bizin fer bien atansion parski li riske al pey lepo kase pli tar. Me anfet, si ou konn ou bann dimoun, petet la, ti pou meyer les ou sistem PPS, pa fer junior minister, pa junior minister. Li pe krwar li the next minister. Kouma li trouv enn, be, otomatikman pran bann ti pti kou, kasiet, kasiet, par si, par la, pou ki kouma si enn ale, be, normalman, junior minister ki step in. Donk, ena boukou ledikasion a fer laba osi. Bann dimoun ki petet pa'nn panse zot fini gagn portfey ministeryel. Nou swet zot bonn sans kanmem, hein. Enn de bann promes elektoral, sete le 14em mwa. Sa a ete le premie hic. Parski bann anplwaye, employees, hein, pa workers. Sa l'est toujours, hein. Sa l'est toujours. Wi. Zot pa gagn se fame 14em mwa, ena dimoun pe gagn li an kat parti, ena dimoun ki gagn li avan ler. Wi. Sa a ete enn tipe, kouma dir, mal zere, pou mwa, parski mo trouv inn bizin met enn lalwa pou vinn fer li explike kisannla ki pa pou gagne, ki gagne, ki pa pou gagne. La, mo ase alez pou reponn sa kestion la. Pou enn ansien minis di travay. Mo enn ansien minis di travay, mo finn dan bann litiz ki mo'nn regle. Le premie dosie ki ti vinn lor mo latab kan mo vinn minis finans. Kan mo ti vinn minis finans, se pa ti vinn o demaraz di gouvernman la, hein, de la lezislatir. Gouvernman ti fini fer, apre 11 mwa ki mo vinn minis, e minis finans. E donk, ti ena deza enn kabine ki pe ale. E kan mo vinn minis finans, ti ena enn dosie ki lezot minis finans avan mwa pa ti kapav, pa ti, mo pa pou dir pa ti kapav, kouma dir, mo pe koz kouma enn gran dimoun, me pa ti reisi regle. Sete le problem de CSAT, Civil Service Arbitration Tribunal, so rapor ki ti sorti. A la swit d'enn PRB ki ti konteste. Rapor PRB ki ti konteste. Alor, sa inn sorti, Anerood Jugnauth ki ti Premie Minis. Dakor? E li'nn perdi eleksion. Problem la ongoing, pa ankor resolve, pa ankor solve. Lot gouvernman vini, se gouvernman travayis. Dakor? Avek Bérenger, depi, enpe parey kouma aster la. E mwa, mo pa dan minister, kouma mo dir, mo pa dan gouvernman. Letan pran sa dosie la, se Bheenick ki ti minis finans. Be, li get dosie, li pe sey gete. Bon, pa'nn reysi regle. Bheenick inn bizin ale dan bann kondision, ou kone ki manier, li bizin demisione. Li demisione, enn pos inn vakan, la mem ki pli tar, 4, 5 mwa apre, mo pou gagn la portfey de sa. Me selman, Navin Ramgoolam, inn pran minister la, inn gard sa avek li an atandan, parski nou ti tom dakor, hein, li ti dir mwa, to kone, Vasant, to bizin rantre dan gouvernman. Mo ti ena bann rezon, enn zour nou bizin koz sa, hein. Mo anvi fer Moris konn enn de bann kiksoz valab. Bizin fer ou liv, ou biografi. Mo bizin, mo bien bizin, hein, mo ena lide osi. Selman, ou kone, si mo bann malad ti permet mwa, mo ti pou fer li san fot. Be, ou bizin rod enn min, rod enn min par la. Non, j'ai une main, mais enfin, extra experte. Ou kone, hein, me mo pa pe kapav, malgre tou, parski ena malad, li anvi, ou mem. E nou revinn a la kestion, eski le 14e mwa, lafason inn kree enn malez? Parski ti ena linpresion, mwa osi, parey, dir, ba, bann dimoun ki gagn 60 000 roupi, ki nou kone, dir, e be, mwa osi, mo'nn vot Lalians. Fer misie anba la pe gagne, nou pa pe gagne. Nou fer pli boukou zefor, nou kol lafis, nou fer bann ti kontribision pou eleksion. Zot osi, zot pa gagne. Wi, me ou kone ki arive la, mo panse inn mal zere. Sa problem la mal zere. E inn al kree enn problem initil, inn al perdi pwin. E lerla dimoun koumans, si ou get bann dimoun negatif, ena osi la kont gouvernman, hein. Pa, kouma dir, 100 % pou zot la. Okontrer, pa 100 %, me le 100 % de seki tir ar zot. Li pa mem kantite. Kifer? Parski ou'nn al kree enn lamertim dan dimoun. Parski letan ou ti dir, ou ti promet, konpran? Li enn promes elektoral, sa. Mo konn boukou dimoun, boukou civil servants ki pa finn gagn sa 14e mwa la, e ti ena bann proze, konpran? E ena bann dimoun ki travay dan, zot ena dimoun ki travay ar zot, zot, zot pa pe gagne parski zot lao sa barem la, me sa bann dimoun anba la, zot bizin de zot. Hein, e ena, e mo pa pe pran mo ka, hein, me ena bann dimoun ki ena kat, sink dimoun ki bizin ogmante. Wi, sa. Dakor? Donk, li'nn kree enn lamertim, e mo krwar gouvernman pou pey sa ser, hein, parski mo tann zot koze, sa bann dimoun la, mo an kontak avek zot. Me zot perdi konfians dan le gouvernman. Or, la confiance est de taille. Si ou anvi fer Moris reisir, se vre pou ninport kel pei, il faut que le gouvernement maintienne la confiance, le pep bizin konfians dan zot. Me la, sa konfians la, li pe ebranle. E se domaz, parski ti pou kout enn tipe an plis, mo pa dir ou lekontrer, me selman, ou kone kan ou ogmant lapey, dayer sa bann dimoun ki pa'nn kalifie la, se zot ki ti pou al depans plis apre. Mo explik mwa, hein. Enn dimoun ki gagn mwins ki sa, dizon 20 000, 25 000, li gagn 14e mwa, li pou al depanse, li, 14e mwa la. Dakor? Enn ti four, enn ti masin, wi, me avek so kapasite finansier, li pou fer enn tipe plis atansion, li pou ezite, ezite. Tandis enn dimoun ki gagn plis ki 50 000, li gagn trwaziem mwa, dizon, ou ti donn li so trwaziem mwa la, 13, 14e mwa, be, savedir trwa mwa de pey la, an sel kou, li ti pou boukou pli fasil pou li al depanse. Dakor? Pli alez. Me zot, kan dimoun depanse apre, ki li piti piti, ki li gran, ki li mwayin, e kelkeswa le nivo de vos saler, kan ou gagn ou kas siplemanter e ki ou pe al depanse, be, ou gagn kas la, ou al depanse, be, ou pe kontribie lor TVA plis la. Pou ena enn pake kas ki gouvernman pou repran depi ar ou mem la. Parski tou seki ou pou al aste, preske tou, ena TVA ladan, dakor? Ena enn pake fason ki, kouma dir, ou pou rekiper sa kas la. Donk, gouvernman pa finn pans sa, sa nou dir, li'nn mal zere, li'nn kree enn pake bann, dizon, bann dimoun ki degout li, kouma dir, e ki pe atann ki, kouma dir, pou ena pir devan, e sa bann dimoun la, ou bizin zot, mostly civil servants ladan, hein. Sa bann dimoun la, ou bizin zot, me si zot mem zot down, si zot mem zot pa pe dakor avek ou, e ena boukou, hein, mo kapav dir ou, sa mo panse kouma zournalis, bizin get sa bann dimoun la, dan plas vinn koze ek bann dimoun kouma nou, par exanp, mo panse ou pou trouv pou lavenir Moris. Mwa, mo koz avek sa, me zot anvi la, wi, me bizin get zot, pa anvi gagn problem. Parski ou kone kouma, mwa, mo pe fer enn fami dan le, mo koze enn fami ki dan gouvernman, ki gagn. Mwa, mo pe fer zot portparol, me selman, ekout zot mem, ou Wi, nou tann la, nou trouv de la rancœur pour ceux qui n'ont pas eu. Wi. E bann sef dantrepriz E lor la, ki osi trouv zot devan di zour o landime, a trouv bann fon. Konpansasion de zanvie la osi, apartir de zanvie, normalman, ena enn konpansasion. Ah wi, 610, sa osi, zot pa gagne. Sa osi, zot pa gagne. Me alor, li pa normal. La première séance parlementaire de la huitième Assemblée nationale, li marke par l'élection ou le retour de Shireen Omerodi-Zifra comme Lasprikin. Alors, nou ariv omwin sink, sis séans. Alors, quel est un peu le sentiment ? Parce qu'on a vu Tredouze, elle n'a pas eu de difficulté, mais la dernière séance, celle d'hier, en février, inn sofe, inn sofe enn tipe. Oui, bann eskarmous la, on va dire, Bon, écoutez, elle, on la connaît, elle a de bonnes qualités, elle a des compétences, et cetera. Mais seulement, en tant que speaker, il faut quand même d'autres atouts, d'accord ? Pour l'instant, elle essaye, elle montre un petit peu de, elle essaye de montrer des preuves. Mais comment vous dire, parfois, il y a des difficultés aussi. Mais le problème là-dedans, c'est, j'aurais aimé la voir en tant que speaker dans une assemblée, pa 60-0. Ou konpran? Bien get li dan lasanble, kot, kouma ti ete enpe avan, par exanp, la, petet pou Enn 40-20 koumsa, enn 40. Ouais, pour répondre à votre question. Parce que dans l'électorat mauricien, les résultats, c'est, disons, 70-30, 71-29, d'accord ? Me li kanmem, li pa 60-0. Donk, ou bizin kontan, enn ansien minis de Ledikasion ki vinn prezidan de la Repiblik, wi, Dharam Gokhool. Donk sa, kan nou antann le nom sirkile, hein, le nom ti pe sirkile depi bien avan eleksion mem, ti kone kisannla ki pe vinn prezidan. Wi. Quel sentiment ? C'est-à-dire, peut-être que l'éducation aura une meilleure entente, meilleure écoute, kan pou ena bann rankont du jeudi. Je suis un peu gêné pour répondre à cette question parce que je respecte les institutions. La présidence est une institution qui a toute sa valeur, son importance. Au contraire, il faut peut-être aider pour que ça prenne, bon, je parle pas de la nécessité d'avoir un vice-président, hein, je parle de la présidence. Mais ceci étant dit, j'aime bien aussi parler mon cœur et mon esprit ensemble, d'accord ? Je pense que ça a été encore le non-changement. D'accord ? Pour ceux qui connaissent et qui comprennent, il y a beaucoup qui prennent pas en considération, ne pensent pas ce que je suis en train de dire. Mais je sais pas dans quel sens dire pour ne pas blesser, mais c'est un petit peu le système de catégorie. Mo bizin dimoun dan sa group la. Konpran, letan fer le swa. Communautariste, alors, c'est un choix communautariste. Enfin, c'est plutôt castéiste. D'accord ? Oui, oui, oui. Mo pe dir ou, mo pe met mwa dan plas Ramgoolam, li pe kalkile ki li pe done la, li met sa, li met, me li pe fer so kont lor sa baz la. Alors qu'on a dit assez avec ça, des compétences. Mais heureusement ici, bon, je ne peux pas dire qu'il n'est pas compétent, d'accord ? Oui, parce que Quoique, vous savez, il était ministre de l'Éducation, vous voyez, Oui, sa, mo dir, ouais, Mais quelle année il était ministre de l'Éducation ? Laisse-moi poser une question aussi, un petit peu. Mo pa kone, li vinn apre Obeegadoo, non ? Oui, non, 2005, élection 2005, mai, 2006, 2007, 2008, août. D'accord ? Mwa ki vinn minis Ledikasion an out 2008, mo ti dan travay. Dans le même gouvernement, hein. Ben, lui, il était ministre en 2005, 2006, 2006, 2007, 2007, 2008. Mi lane, o milie lane. Me pourquoi il n'était pas ministre de l'Éducation après ? C'est ça la question que je vous pose. Sa, bizin demann misie Ramgoolam. Non, pa bizin demann misie Ramgoolam, bann zournalis ki bizin demande. Bon, me, Ah, c'est ça le problème à Maurice, vous voyez. Il y a des choses importantes, mais maintenant, si moi je dis, ben, dimoun pou vinn dir, eh ben, non, li pe pran sa, li dir koumsa. Ou pe fors mwa dir, mais c'est un travail, excusez-moi, hein, c'est un travail, mo pe poz ou kestion, c'est un point fondamental, d'accord ? Il était, ça vous fatigue pas l'esprit là ? Mais pourquoi il n'avait pas continué comme ministre de l'Éducation ? Pourquoi il a dû arrêter ici, changer, Benoît vinn la ? Ben, parski pa gagn de minis Ledikasion, me minis Gokhool, inn bizin fer plas. Mais il y a une raison à ça. Ben, je vous laisse deviner. Ah, ben, nou. Donk, Dharamant Gokhool, li lir le diskour program, il y a quelques semaines. Alor, ki ou linpresion antan k'elekter, ou trouv 60 0 vini. Ouais. Nou trouv bann zafer qui sont absents dans le... Oui, beaucoup, là, beaucoup. Beaucoup d'absence. Ouais. Internet gratuit, on ne sait pas, peut-être c'est une mesure. Dans certains quartiers, dire, non, on n'a pas pu tout mettre, il y a des travaux qui vont venir dans un budget, il y a deux, trois. Beaucoup, beaucoup d'absence déjà parmi le programme qu'on avait présenté aux élections. Ladan mem, ena kiksoz pa'nn, kouma dir, inn eklipse. Dakor? Be, bizin donn explikasion, omwin. Parski la, on a un programme de 5 ans. Même plus, hein, au-delà. Parce qu'il y a des choses qu'on démarre qui vont pas se terminer dans 5 ans. Me diskour program la, se 2025, 2021, 4 an. Li pa la al odela la, pou le moman. Wi, non, li pou bizin dir so 5 an. Apre, le retour du cérémonial osi, nou trouve inn fer lapolis, kou de kanon. On a fait en grande pompe, hein. Ouais. On a voulu marquer, penser qu'on a voulu marquer les esprits. Oui, mais parce qu'il fallait comme si montrer qu'il y a un système qui n'est pas comme celui qui était là avant. C'est pas la première fois, hein, parce qu'il y a eu une fois encore, on a lu le discours programme, c'était Anerood Jugnauth, président. J'étais ministre du Travail, je pense, à ce moment-là. Et on a fait la présentation du discours programme, là même. D'accord ? C'est pas la première fois. Donc, pour vous dire que, ben, c'était le même Premier ministre. Alors, il y a sûrement une raison à ça. C'est qu'il a une façon de faire, il aime ça, il veut que ce soit comme ça. Alors, essayez de démontrer que nous nous démarquons des autres. Mais seulement dans le programme même, comme on m'a dit, il y a des manquements, il y a des choses, des oublis, des omissions, il y a des choses qui n'ont pas été pensées même. Pourtant, ils ont eu suffisamment de temps, hein, parce que moi, je pensais que le discours programme allait être lu décembre. Décembre. Généralement, c'est comme ça, on commence l'année, voilà. Mais ça n'a pas été le cas. Mais moi-même, je dois vous dire un petit secret, j'ai envoyé une lettre au docteur Navin Ramgoolam, Premier ministre, quelques jours après les résultats des élections, pour le féliciter parce qu'il a eu la responsabilité extrêmement importante de changer le pays, hein, changer les systèmes et le pays, les choses qu'il fallait changer. E mo'nn dir li ladan ki, bon, ben, ou pou prezant ou diskour program. Pourquoi je vous écris ? Pour vous féliciter d'abord et pour accepter que vous avez une responsabilité énorme sur vos épaules, mais aussi, je vous donne certaines idées que moi j'ai, d'accord, pour la transformation de notre société dans sa profondeur. D'accord ? Ce qui pour moi est beaucoup plus important que beaucoup de choses. Enn de bann anons ki ena dan sa diskour program la, se sa komite reform ki pe vini, pou ena enn pe tou. Donk, enn komite ki pou met an plas nominasion di speaker, prezidan de la Repiblik, kom anonse. La, zot ena enn dele de 6 mwa. Mo sipoze sa komite la pou koumanse. Ouais. Eski ou pou partisipe, pou donn bann lide? Parski mo'nn tann dir se sera enn tipe piblik, gagn bann input, bann piblik. Wi, bon, sirman, hein, parski mem mintnan, mo pa ve dir, mo avoy, 3 zour apre eleksion, mo finn avoy enn misiv Premie Minis pou dir, gete, ena bann soz valab, petet ou bizin konsider sa pou les 5 ans à venir et pour l'avenir de Maurice. Mais si maintenant ils font des assises, ils font des comités, ils veulent qu'on discute ensemble, je vois pas pourquoi moi et ceux qui sont avec moi aussi, fer nou bann propozision. Est-ce que ce serait entendu ou pas entendu ? Sete enn de bann baz de l'USM avek Jack Brisebois, mo krwar, mo'nn lir so program, sete bann gars, enn komite parlemanter ki sa. C'est-à-dire que ce qu'il faut faire, selon moi, puisque vous me posez la question, j'ai pas discuté encore avec mes amis, hein, parce qu'on attend un petit peu là. Mais pour ce qu'il faut faire, il faut que tout le monde soit ensemble. C'est ce qu'on appelle les assises, comme ils vont faire pour l'éducation bientôt. Je suis tout à fait d'accord avec ça, moi, hein. En avril. J'ai passé mon temps à faire des choses comme ça, avec réussite. Chaque fois que vous allez dans cette direction, vous avez beaucoup de chances de réussir. Me mo panse pou seki ou pe dir la osi, komite la, avan li koumans fer bann propozision limem, Li bizin ouver li dan laform d'une assise pou vwar ansam quelles sont les stratégies qu'on doit mettre en place. Dakor? Avant de venir avec l'autre étape, quels sont les constituants de cette force qu'il faut former pour faire les nominations. Dakor? Donk, avan, anou asize, nou gete, eski bizin fer bann depite intervenir ladan? Eski bizin fer bann district councillors? Sa vinn dan enn lot etap, dakor? Me anou met nou divan latab, nou asize, nou gete kouma nou pe anvi, nou fer enn, kouma dir, enn brainstorming? Non, apre enn brainstorming, nou pran enn pozision. Enn fwa ki nou fer enn pozision, lerla nou dir, bon, aster, dapre seki brainstorming, nou pou bizin pran bann district councillors, nou pou pran bann village councillors, eski nou pran bann ONG, e ki nou pou fer, lerla ou al fer sa deziem travay la. E trwaziem travay, bann om de lwa ki spesialize dan lakonstitision osi. Parski non, ou bizin ekrir li lalwa. Eux, ils seront là pour faire le travail après que Se nou ki fer sa travay la, pa bann avoka. Avoka pa, li gagn drwa vinn asize, vinn partisipe, wi, vinn dir li, bon, bann gran, hein, quand il va rédiger, il va faire, il saura. Vous savez combien de fois j'ai changé ma stratégie dans l'éducation, par exemple, quand j'ai mis tout le monde ensemble, ben, pa ki zafer ki ou trouve. La, mais beaucoup de bonnes choses ont été annoncées. Et non, non, nou pou vinn la, la. Wi, me mo'nn fer li atraver bann brainstorming, dakor? Le choc des idées, d'où jaillit la lumière. E parfwa, mo bizin sanz mo fason panse. Lor enn kestion parlimanter, le Premie Minis pa'nn reponn li, apre li fer enn deklarasion, comme c'est permis dans le Parlement, ki fer le State of Economy. La nou al dekouver ki nou dwa, ki nou ena, ou kouma enn minis de finans, kouma ou'nn pran tou sa linformasion, parski bann Morisien pa'nn tro tro konpran, parski inn vini, inn dir sesi, lakes vid, pa pou kapav fer sesi. Inn fini dir nou, bon, ena bann promes pou bizin met inpe, met lor tak pez inpe, tak epoz inpe, an atant. Kouma, kan ou ekout sa State of Economy la? Wi, bon, ena boukou de politik politisienn ki'nn rant ladan, dakor? Bon, lekonomi, efektivman, li pa ideal, hein. Selman, mo pa dakor sa fason kouma inn prezante, kouma dir, nou fini pou. Mwa, mo'nn rant, mo finn diriz finans sa pei la, antan ke kardiolog, sans être financier, sans être économiste, me bon, pa flat mwa mem, me mo'nn debrouye, dakor? Pou dir ke il y a tas de choses qu'il faut voir, pas nécessairement d'un angle d'économiste ou de finesse, disons, financière, d'accord ? Et il y a, mais avec l'expérience que j'ai eue, la situation n'est pas catastrophique. Mais le problème, c'est que avec la situation telle qu'elle a été laissée, vous ne pouvez pas vous faire les largesses qu'ils faisaient. Dakor? Explik mwa enn zafer, Dokter Bernard. Sak gouvernman, sak nouvo gouvernman ki vini, se lamem istwar, lamem rangenn. An 2014, Lepep vini, se lakes vid. An 2024, Lalians di Sanzman vini, lakes ankor vid. Me ant milie, nou resi gagn kwa? Nou gagn metro, nou gagn flyover, nou gagn pansion ki sorti depi 3000 roupi, inn vinn la preske a 15 000 roupi. Wi, seki mo pe dir ou, anfet. Mo pe dir ou koumsa, ou gete, ou travay, ou trouve ena lakes. Alor, ou dir lakes vid, wi, me ena boukou dot soz a vwar, dakor? Mo pa, kouma dir, mwa, panse ki, bon, ena enn katastrof avek, non. Li, ena pa kiksoz inn mal fer. Sa, y a pas de doute là-dessus. Finn donn bann lamone inpe, fer MIC, bann dimoun pros di pouvwar, mo pa ditou dakor avek sa, mwa. Me mo pe koz ar ou lekonomi la mem. Kouma dir, eski nou pou fer, avek sa lekonomi la, eski Morisien pou vinn mandian la? Non. Dakor? Ou bizin konn zer li depi kot li ete. Ena boukou de fason pou kapav reamenn lasoz an mem. Me selman, ou bizin koz fran e vre avek lapopilasion. Pa ler li, fer li krwar sertenn kiksoz e ki finalman laverite diferan. Me kan ou ekout bann Morisien, ou al lor Facebook osi, ou al lor plizier platform sosio, bann la pe ankor dir, gaz, ki'nn ariv gaz, gaz ti pou desann. Ki'nn ariv lesans 20 roupi, swadizan ti pou desann. Kot internet gratwi, kot sa bann zafer la. Ce sont les gros thèmes. Se sa ki... Se linpasians de la popilation. Ena enn gro inpasians. Wi, me parski la soz a ete mal prezante. Dakor, mo sagrin ki mo pa ti ek Ramgoolam sa lepok la. Nou finn deza rant dan pouvwar avek 60-0. Dakor? E nou pa'nn gagn sa bann problem ki ou pe dir la, letan nou'nn gagne. Mo pe koz 1995 mem la. 95. Hein, desam 95. Mo ti ete avek eux, avek Ramgoolam. Me selman, nou ti pe fer promes. Dakor? E kan nou ti pe fer promes, nou ti pe konn fer li. Mo donn ou enn lexanp. Il y avait une fille qui était à l'hôpital du Nord, qui était décédée par l'absence de dialyse à Maurice. Sa lepok la, dializ pa ti existe. Enn zanfan malad, bon, ou kone ki li ete malad, be dimoun inn koumans koz sa partou, zournalis rant ladan, be parti politik osi rant ladan. Letan nou rant ladan, nou koumans dir, be, nou pe blam gouvernman. Nou dir gouvernman, li pa mazine, parski sete lot gouvernman, Jugnauth e Gobardhan ete minis de la sante, et cetera. Nou pe pil lor zot, nou. Be, li normal, non, le rol lopozision. Pe pil lor zot, me selman, nou pe dir ki pena dializ, dimoun la inn mor lakoz sa. Dakor? Si ti ena dializ, li pa ti pou mor. Tou dokter kone sa. E an 95, nou gagn gouvernman, nou. Sa kou la, nou vinn dan gouvernman. E kom par azar, mwa ki vinn minis finans an desanm, novanm, desanm de 96, lane ki swiv, be, kom mo vinn, ki mo pou dir, lakes vid, mo bizin fer kiksoz. Dakor? E be, se enn fason de zere sa. Ou bizin konn fer lafer. E nou'nn fer dializ rant dan le domenn. Par exanp, mo ti minis finans la. Enn zanfan, mem exanp mo kapav donn ou. Enn zanfan, letan mo ti dan lopozision 92, 13, enn zanfan desede lor pon Ville-Noire, ou konn pon Ville-Noire, Cavendish Bridge. Parski li ti enn bridge sere. Sere. Enn loto rantre, enn deziem pa kapav rantre. Enn bis rantre, enn deziem loto pa kapav rantre. Ena de pon de kote. Fode enn la, veikil la inn fini sorti, lerla lot la kapav rantre. Kouma vie pon Grande Rivière Nord-Ouest. Exanp. Me la, enn zanfan, be, zanfan sorti Grand Bel Air, Ti Bel Air, zot vinn lekol Duperré dan Mahebourg. Zot bizin travers sa pon la. E bis inn rantre, zanfan pe travers pon, enn loto inn rantre, bis ki li fer, li sere, li sere, inn kraz sa zanfan la, mor. Mor. Ou kone kisannla fer? Mwa, mo ti depite de landrwa, mwa. Backbencher. Wi, backbencher du gouvernman de lor. E mo poz kestion, mem backbencher, mo poz kestion dan konsey. Mo dir, be, se pa posib, enn vie soz, li koumsa, be sa pou ena lot ankor. Zame nou bizin fer kiksoz, mete mem gouvernman la. Dakor? Bon, zot pa'nn fer gran soz. E mwa, kelke zane apre, 3, 4 an apre, mo trouv mwa minis finans sa pei la, e mo depite de landrwa. Mo minis finans, depite de Mahebourg. Profit lokazion, ou elarzi. Pa profit lokazion, mo dir, mo bizin fer kiksoz, mo pa kapav les bra krwaze. Dakor? Be letan mo vini, mo dir bann la bizin fer, met enn, bizin regle sa problem la. Le gran exper asize vini 2 semenn apre, avek mo sekreter finansie ki ete Dev Manraj, malerezman desede resaman. Zot dir mwa, li pou kout tro, tro ser pou fer enn lot pon la. Parski li sere, be bizin met enn lot pon akote. Mo dir, gete konbien sa kantite milion ki pou koute la, plis ki 300 milion a lepok. Zot dir mwa, non, me nou paraliz nou bidze de Leta. Kalkile, kalkile, be travay mem la, bidze pe an preparasion la, hein, pa ankor prezante. Mo kalkile, kalkile, enn zour mo gagn, kouma dir, enn miz dan le somey, mo kapav dir. Gramatin, mo leve, mo pans enn zafer, mo apel enn reynion landime, mo minis finans la. Mo rant dan mo biro, mo apel enn reynion, mo dir, Misie Manraj, apel mwa tou bann gran teknisien, arsitek, inzenier, ou kone minis finans ena enn pouvwar. Alor, ranpli dimoun dan sa, mo dir zot, get sa, mo ena enn bel problem, mo depite sa landrwa la, enn zanfan inn mor laba, mo pa le sa ariv ankor, mo ena lefinans di pei dan ma me, me mo, avek zistis e fairness, trouv mwa enn solision, me zot dir mwa pa pou kapav parski pou kout tro ser. Mwa, mo vinn poz zot enn kestion. Sa pon la, mo konn li bien. Eski nou pa kapav met de trotwar, pasrel sispandi? Mo'nn trouv sa dan bann gran pei, zot pa vwayaze kouma mwa, zot. Lerla nou ti kas sa de trotwar la. Be mo pa kone si bizin donn ou non dimoun la. Enn dimoun ladan, enn arsitek, dir FS, "I think the minister has a point." To konpran? Laba mem an plas, sa dimoun la ankor vivan zordi. Li dir mwa wi, e mo cut enn long story short, samem nou'nn fer. De se 300 milion roupi, dan 12 milion roupi, nou'nn kas sa de la e nou met sa. Konpran? Me pou dir ou ki ena touzour bann solision, ou lespri bizin travay e dan le bon sans, avek propte, avek dignite, e ou pou reisi. Donk, nou vinn inpe dan le domenn de ledikasion. Ah wi. Enn bann premie aksion di nouvo minis, le dokter Mahen Gungapersad, se ki met NCE deor. Ou ti inisiater de se proze la, se pa mwa. 9 year schooling. Setadir lexame de 9 year schooling, inn fini, inn disparet, epi inn ranplas li par trwa sistem modil. Eski se enn bon swa? Kisannla ki ranplas? NCE, National Certificate of Education, ki ti pe fini le 9 year schooling. Se ki lansien gouvernman inn tir li. Non, li ranplas li. Pa enn soz pli, wi, les mo reponn ou. Li pa'nn tir li, li. Mwa, mo ti met enn assessment ki pa konpetitif. Mo ti dir ki kan enn zanfan rant dan lekol segonder, li aret, li ogmant de sis matier dan lekol primer a 12, 13 matier an segonder, sians, ekonomi, tou sa rant ladan. E mwa, mo ti azout enn lot ki apel Entrepreneurship Program, dakor? Nou'nn konplik li. Me ena boukou size pou atann, pou aprann. E mo dir, be, les zanfan la, pandan 1 an, 2 an, li pe trouv tou sa bann matier, inn ariv 3 an, li bizin kapav fer so lespri travay, quelle sera ma suite? Eski mo pou al dan direksion pou vinn enn avoka, dan lekel ka mo bizin fer koumsa, koumsa, oubien pou vinn dokter, oubien pou vinn nurse, oubien pou vinn polisie, oubien pou vinn, hein, li gagn drwa fer so lespri travay pou so evantiel karyer. E pa bliye, mo ti met enn zafer, mo pe donn enn scoop. Enn scoop la pou le minis, mo ti met enn career guidance system. Ki disparet, ki pa la. Wi, ki pa la. Me pou bizin fer sa pli vit. E enn zour, invit mwa, mo va explik ou kouma mwa, mo ti pe panse pou li fonksione. Dakor? Me ti enn soz, mo pa trouv lezot meyer ki sa. E kot mo ti brans HRDC ladan, hein. HRDC, ou kone, c'est l'institution dont le rôle est de vous indiquer comment projeter Maurice dans l'avenir. Mo ti pe dir sa direkter HRDC la, met 50 an, 100 bann lane divan ou, pa met 4, 5 an. Me kouma fer sa kan ou rezwenn enn gran antreprener dan le domenn di servis finansie, ke se swa dan TIC, dan linformatik, dir ou ki nivo job ena, sel repons li kapav dir ou, se sa job ki ena zordi la, dan 10 an pa pou ena, me ki pou ena dan 10 an, me parski pena douvertir. Sa touzour ete le ka avek le HRDC. Mo konn boukou bann direkter, ou ek mwa, nou inogir konbien de santenn de kour. Non, me pena vizion, personn pena vizion. Le domaz, se ke an paralel ek sa, mo pa pou kapav donn ou tou, me ou'nn poz mwa lakestion, mo reponn ou. Pa ti ena zis pou fer career guidance. Sa, se so travay de resers ki li sipoze fer. Se li ki bizin fer sa. Li gagn kas pou li fer bann resers. Lerla li indik ou dan ki sans lemond pe evolie. Mo'nn dir ou, dan le 50 bann lane a venir, mo ti dir li. Get bien, al fer, ou bizin kas pou fer letid, mo pou donn ou, mo pou fer ou gagne. Alor, pa pou donn ou, fer ou gagne. Dakor? Me anmemtan avek sa, li kot li vinn avek so bann trouvay, kouma dir, li dir, be, bizin al lor Land Oceanic Industry. Depi sa ki pe dir sa la. Konpran? Ankor pe dir, hein? Non, me li koumanse, me malerezman, lezot pa'nn fer. Dakor? Me ti, ou ena rezon, ti pe dir depi sa lepok la. Ou kone konbien travay pou ouver dan Land Oceanic Industry? Mwa, mo'nn propoz enn proze pou fer air condition bann de tier di pei, hein, avek l'eau de mer. Se enn proze dan Port Louis. Wi, me mwa mem ti koumans demar sa, sans être le ministre responsable. Me etan le depite d'enn landrwa bord de mer, mo ti pe imazinn bouson, e nou ti pran Pointe aux Sables pou fer bann prodwi pilot. Savedir nou pou ponp delo e nou pou avoy dan enn sistem de tiotri, e a 8, 10 kilomet otour an diamet, an perimet, ou pou gagn air condition. Seki anvi, li branse. Parey kouma ou brans delo pou CWA, CEB ou brans ou kouran, ou brans ou aircon. Me ou kone ki sa ve dir kan ou sanz tanperatir dan lakaz, dan ou lakaz, e ti pou kout ser sa, hein? Me le proze li pli agreab. Non, le proze est encore peut-être dans un tiroir quelque part, gade. Me sa bann zafer la, si ou get let ki mo'nn avoye Navin Ramgoolam, ou te mansionn sa. Bizin donn mwa enn kopi. Wi, mo'nn mansionn sa ladan. Deziem anons, se aret amenn portab. Wi. Portab dan lekol, inn anonse, me la mise en application n'a pas été celle de, parski mwa, kouma mo'nn avoy sa nouvel la, mo bann zanfan dir, "Wi, extraordinaire, c'est bien, minis la pe montre." Me kan nou al gete, be, kapav, wi, me kapav amene, kapav, li gard dan sak, me li gard dan sak la depi 20 an, bann zanfan pe gard sa dan sak. C'est un des, j'aime pas donner des conseils, kouma pou dir, ou pou apel sa pou mwa. Mo donn mo propozision. Propoze, propoze. Baze lor seki mo pe trouve inpe, seki, mo dir, boukou minis, pa le minis de Ledikasion, pinpoint la, hein, me boukou minis, mo dir, enn konpetision ant zot, sa ki pou vinn dir enn zafer pou li, seki li pe fer, lot pankor, lot la pran inpe plis. Pa bizin existe. Hein. E ena al fer gaf tou, ou kone, hein, ena pe al dan koumsa, dimoun koumans manifeste. Me le problème, c'est que il faut réfléchir, trouver les moyens de faire réussir un projet avant de l'annoncer. Dakor? Sinon, bizin dir, mo panse nou bizin travay lor tel kiksoz. Non, ou pa vinn dir, arete portab koumsa, kan ou pa finn fer le background, le groundwork. Donk, sa, se enn problem. E deziem problem, se ke, kan ou dir, le minis a anonse, la première annonce, hein, pa pou ena portab dan lekol. Pou gard dan kot rekter. Wi. Pa pou ena portab dan lekol. Li dir pa pou les portab dan lekol. Mo pa kone kot pou garde, li pa'nn dir, li dir sa, se lanons ki mo pe anonse ki pa pou ena portab dan lekol. E apre, mo krwar li gagn enn second thought, lerla li vinn dir, non, pa pou ena portab dan leklas. Li diferan la. Wi, wi. Bon, aster les mwa mo dir ou ki mo ti dir, mwa, avan. Mo, si mo pa'nn met li an aksion, parski mo pa'nn laba, dakor? Me seki mo ti dir, mo ti dir, nou bizin pa permet portab dan laklas. Mo pa ti dir dan lekol. Me kan Les mo fini sa, pou dir enn soz inportan, se ke sa bann zanfan la, zot bizin amenn zot portab lekol. Mwa, mo ti pe dir. Selman bizin enn sistem pou, kouma dir, zer sa. Alor, le sistem, nou ti pe travay lor la. Mwa, mo ena mo bann lide. Ena bann pei ki pe fer li, dakor? Donk, ena enn sistem, kouma ou pou bizin zer li, se mal, par kont, ena parfwa, le portab est utilisé pou fer laklas. Sa osi ena aster. Me dan mo lepok, letan mo ti pe koze, sa pa ti in the limelight. Mintnan ki mo pe reflesi, mo dir, Le proze Sankoré, epi Sankoré, se ideal, hein. Sa, personn pa kapav bare sa. Li la mem li. Me le portab, kan ou servi portab pou fer de laklas, be, ena boukou kontrol ki bizin fer la. Me si, dizon, dir, pa de portab dan laklas. Me ou ne pouvez pas fer laklas avek portab a se moman-la. Donk, ou bizin permet enn sistem, ou bizin met an plas enn sistem ki anpes zanfan la servi portab dan laklas, me ki servi li kan bizin. E ena sa sistem la, li existe. Zour larantre, mwa, mo dir, mo ti lor TikTok, mo trouv bann zelev pe zour enn profeser. Wi. Profeser tourn so ledo ale, li larg enn pake fler. Bann pake fler, li pe ale. Donk, bann la servi, touzour pe fer, ou kone. Kelke zer pli tar, se koumsi bann tifi pe lager dan Lagher di Nord, ena lot problem. Kouma regle sa problem de violans a lekol, de violans an deor de la Lindisiplin, an kelke mo, hein, li kouver tou sa bann zafer la, se lindisiplin. Li a son summum, dakor? Du jamais vu. Malerezman, finn enn degradasion dan le 4, 5 dernie ane, petet 6 an, inkrwayab, inpansab. Pa dir ou ki pa ti ena avan. Me selman, sete sirmontab. Mo kone, mo finn mem fer sispann enn zanfan dan lekol. Inn arive sa. Me pa sa sistem ki mo pe trouve la. Ena bann video ki sirkile ant ami. Me, hein? Wi, wi. Ou gagn lokazion gete? Wi, wi. Taler, si ou le, mo montre ou enn avan ki ou kit mo biro. Oh, me inkrwayab. Me bizin fer kiksoz. Me se enn problem boukou, boukou konplex. Nou trouve apre ke il faut quand même, pardon, hein, il faut quand même que tout le monde se mette ensemble et chacun avance ses idées. Moi, j'ai beaucoup d'idées là-dessus. D'accord ? Ben, enn exersis de trouver la voie de sortie et agir en conséquence. Hein, si nou pa fer seki bizin aster la e dan le mwa e ane ki pe vini la, sa bann lane, sanzman, Lalians Sanzman o pouvwar, bliye sanz transformasion sosiete, bliye sanz Lil Moris, propilse li dan enn meyer avenir pou nou bann zanfan. Ou kone, mo tris, mwa, kan mo trouv bann zanfan, mo pa oule pran landrwa la, so non isi, me ena enn landrwa pa tro lwin de mwa, ki mo konn bien, pandan enn an, finn ena 20 vol, mem mwin de enn an, hein, 8 mwa, finn ena 20 vol, vol dan lakaz dimoun, dan sa landrwa la, li apepre, kapav dir, 3 kilomet de diamet. 20. E de avek violans, kot dimoun inn blese. Blese. Dakor? Me kouma se posib? Se inkrwayab. Lazourne, leswar, katastrof, me mem lor larout. Alors, moi, j'ai proposé dedans, là, ben, je vois que le point a été pris dans le government programme, hein, mais je sais pas si mon point a été pris, mais peut-être que les autres avaient le même point. Mais seulement, il faut une surveillance permanente des quartiers de notre pays. Dakor? Donk, ou revinn ar mwa, ou Neighbour Watch la. Wi, bizin, me zot mete Neighbourhood Watch. Selman, kouma zot pe anvizaz li, mo pa kone. Zot pran bann model, ena bann model dan Pointe aux Sables, ena bann model dan Grand Baie. Nou res lor ledikasion. Wi. Enn zafer ki ou bizin fer ou kontan. De zafer. Mo pran le premie, le retour de trwa kredi pou mont an HSC. Il y a beaucoup d'amertume. Ena dimoun kontan, bann seki fer sink, dir non, nou, nou fer sink, nou bizin fer sink, me se pa lamem kalite, parski sa trwa ki ou gagne, ou pou oblize fer li mains, sa ou pa pou kapav fer sup ladan. Wi, wi, bien sir. Non, me kouma ou trouv se retour anonse de trwa kredi pou pase an HSC? Se ke dimoun inn trouv lalimier o bout di tinel mintnan. Mwa, mo ti koumans li, mo ti demar li, kouma dir, a la va-vit koumsa, hein. Mo dir, mo fer reynion, zanr peti asiz dan le minister, amenn tou bann stakeholders, enn paket dimoun ki dir bann pwin negatif pou se sistem, ti ena, ti pe dir sa lepok la. Me mwa, antan ke minis, mo ti bizin pran, mo deside. Me mo bizin dir ou enn zafer. Letan mo met sa dan le sistem, de soz mo ena pou dir lor la, li inportan, terib sa. Letan mo fer li rant dan le sistem, be, sete an 2010. Wi. Dakor? 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, gouvernman sanze. Dan sa sink lane la, zanfan sorti senior, li rant dan lower, 2 zan li fer HSC, 3 zan li gagn drwa al fer enn BSc, BA dan liniversite. Setadir dan sa 5 an la, nou ena deza enn esantionaz de zenn ki finn pas avek trwa kredi, inn kontigne zot letid akademik atraver HSC. Dakor? Me nou fer bann letid, nou. Ena boukou, boukou inn reisir korekteman, boukou ladan inn reisir mie ki bann ki ti ena trwa kredi pou fer mem zafer. Dakor? Me nou ena enn deryer pou nou, enn pase pou nou gete la. Letan nou get sa pase deryer nou la, nou trouve ki li finn ena so valer. Le problem ou le bas blesse, ebe, sa osi, malerezman, mo pa kapav fer tou kiksoz, mwa. E ti ena enn travay ki nou ti bizin fer pou PSC. Parski letan nou pe met sa, nou ti kone, nou ti kone li, wi, me pa lakoz sa ki pa ti bizin met li, hein. Parski ena boukou laport ouver ayer. Kifer ou get zis PSC la? Me omwin si PSC la osi ti ouver, li ti pou meyer. Dakor? Me ti ena enn travay pou fer ek PSC. Mo'nn pran le dosie, PSC se minis servis sivil. Wi. Se pa minis ledikasion. Mwa, mo'nn fer mo travay, mo'nn demar li. Li pe ale, li. Aster, ou bizin fer ou travay, ou bizin fer regle le problem o nivo di PSC. Ou ti kapav, parski ena de, enn parti etidian pou ena sink kredi, enn pou ena trwa kredi, toulede inn vinn BA, BSc, parski ou'nn permet trwa kredi la osi monte. Kan zot rant dan PSC, sa la ou pe eliminn li, parski li pa ti ena trwa, sink kredi. Non, dir li vini osi. Me le pwin ki ou pou donn li, ou pou dir li ki ou ti gagne dan senior. Ah, ou ti ena sink kredi, be pou gagn plis pwin ki ou. Voilà, se enn kestion de pwintaz. Li telman sinp sa. Me omwin, ti bizin kanmem sanz lalwa pou permet bann trwa kredi la al fer zot aplikasion, dakor? Me malerezman, li pa'nn reisi. Pourquoi ena bann sindika pe demann nominasion de celui qui va diriger de la PSC osi. Me donk, wi, non, mo le dir, wi, enn bagaz detidian ki'nn pas par la, ki pe fer tre, tre bien, e ki match avek sa bann ki'nn fer sink kredi la, kom nanye ditou. Voilà, lwayal, kwa. Wi. Epi, pou PSC, on est toujours là, on peut toujours changer. Autre bonne nouvelle ki'nn fer ou sirman plezir, se ke Kreol Morisien ki'nn koumanse. Ki'nn donn mwa la, ti donn mwa inpe laprimer, mo konn ti dan biro, ti pe dir mwa, kone, epi la, Kreol Morisien pe vini, se enn gran etap. E mintnan, sa pe vinn enn size ziska HSC. Wi. E an kelke, mo pa'nn resi konpran, SEDEC koz enn kout, minis dir sa prendra du temps, enn sel kout apre 2 semenn, dir, wi, li pe fer li. Wi. Donk, Kreol Morisien rant dan tou le cursus. Exactement. Eski ou kontan personelman de se proze? Pa selman kontan, me fier de mwa mem. Parski se ti previ koumsa. Malerezman, lot gouvernman, kan nou dan ledikasion, bon, sakenn so plan. Mo kapav donn zot pwin pozitif dan enn paket lezot, dakor, metro, tousa, mo donn zot pwin pozitif. Bon, ledikasion, malerezman, nou finn fer enn mars an aryer extraordiner. E dayer, mo ti fer enn prezantasion, mo kone ou ti laba osi, kot mo ti dir 9 year schooling, mo 9 year schooling ki mo ti pe, mwa, vedir avek lekip ki mo ti ena, epi 9 year schooling de madam Leah David-Hooken, se pa lamem soz. Dakor? Ou ti dir li sa. Mo ti dir. E mo ti prezant enn tablo. Donk, pou dir ke ledikasion, pou mwa, inn fer enn backpedaling ase signifikatif dan sa 10 dernie bann ane la. Me ceci étant dit, se ki, efektivman, letan mo ti demar avek Kreol, pa ti demar dan lespas enn zour, sa, hein, enn semenn, enn mwa. Non. Boukou dane, sa, hein. Mo ti met enn Lakademi Kreol Morisien. Mwa ki met sa dibout. Se domaz, parski mo tann Premie Minis, sa, pou fet lesklavaz, pe dir ki nou bizin konn listwar, et cetera. Me konn listwar kreol la osi, ou pe flat ou, pe dir, li pe vinn dan HSC. Dir kouma sa inn ne. Dakor? E si li pe met dan HSC, se, mo espere, inn fer leneseser kanmem, hein, parski il faut pas agir d'une telle façon que so valer, li, kouma dir, nivo, parski nou pena ase profeser, tousala, hein, wi, konesans. Donk, laba bizin met lord bien vit, la. Pa mwa ki ti pou fer enn zafer koumsa. Mwa, mo ti pou fini dres sa soz la. Letan mo trouv, mo get devan mwa. Letan mo trouv bann zanfan pe vinn dan Form 2, Form 3, me mo kone li pou vinn dan HSC. E kan li vinn dan HSC, ki pou ena literatir, konpran? Parey kouma angle, franse, sa, hein? Nou pou ena gramer, nou bizin ena bann profeser tre for, et cetera. E le nomb voulu. Me la, mo panse, inn pa ti ena lakoz sa, ti pe dir, atann, pa pou kapav, konpran, pou poz problem, si nou pou fer, nou pa pou kapav fer li bien. Me sa enn gouvernman, non, mo panse kikenn dir, non, anonse, anonse twa, gagn pwin lor la. Alor, zis pou gagn pwin, inn anons li. Me mo fier pou dir ki se mo travay, mo bebe, e pa ti fasil ditou, malerezman, ki mo pa tann dimoun explike ki manier nou'nn resi. Me mo ti met dan First pou enn lane. Lerla mo'nn dir, mo pou fer li climb dousman, dousman. Letan li al dan Second, lerla lot First pe rantre. Li al dan trwaziem, First, Second, trwaziem. Li al dan katriem, letan mo'nn kite, li ti deza dan sinkiem, li pe al dan siziem. PSAC. Letan mo'nn kite mwa, li'nn fini fer so 4, 5 an, letan li rant dan PSAC, lerla, bon, mo pa ti laba, me li rant dan PSAC. Savedir li'nn fini rantre. Lerla pou al dan segonder. Me mo pou anons ou enn tipe, enn ti zafer, plis ki sa. Enn lot kiksoz ki a la une osi, me si mo pa pe gagn, ou pa kone sa, ou ena lintansion poz mwa li. Me mwa, mo dir, mo pou kreol dan parlman la osi, mwa. Sa, depi 20 an, ou pe tann sa. Wi, me mo pe dir, be kifer pa pe met li? Ti ena enn komite, e ti ena enn komite, me ti ena enn komite, mo kone ki Creole Speaking Union ti pe travay lor la, ti koumans travay, me selman gouvernman dir pena kas pou kontigne. Non, bizin mete kreol, apre, parski nou ena ase zanfan. Nou ti kone lapozision di MSM, sa Anerood Jugnauth mem inn dir. Wi. Non, me ena bann teknisite, parski nou ena bann fler, nou ena boukou, nou trouve mem kouma. Non, me bizin, mo dakor ek sa lalwa ki, kouma dir, si enn parlmanter inn depas so limit, mo ti dir, mo pa kone si ou'nn swiv mwa, kan mo ti dan lopozision extra-parlmanter, mo pou kreol, me selman fer atansion, enn langaz ki bizin konn respekte, fode pa ou servi bann soz, si pena bann mo ki, kouma dir, ki ou bizin enn par, me enn non selman enn par, me inacceptable, dizon, be, si ou insiste, be, ou bizin al ziska kapav pran aksion kont ou, mem kas ou kouma depite, si ou pa konn servi sa langaz la dan parlman. Be, aster mo tann dir zot pe rod met bann zafer koumsa. Me mo full dakor, mwa. Lerla ou kapav met kreol la bien vit. Donk, nou retourn enn tipe dan laktialite politik, si ou permet mwa, Dokter Bernard-Henri. Dan enpe mwin de 3 mwa, enn eleksion minisipal. Wi. Mo poz ou lakestion, eski se anvizazab pou formasion politik? Bon, kan nou kone zot ena plis enn vokasion riral. Mo kone bann sef la inpe riral. Wi. Non, li vre, me selman, kouma enn parti politik, nou bizin kapav res nou feeling lor tou bann item de sosiete. Nou pa ankor, ena pou, ena kont, hein. Ena pou, ena kont. Mo bizin dir ou ki le MTM, ki mo parti, ki ti ete, dakor, e li finn pran par dan dernie eleksion minisipal. Hein, nou pa'nn met partou dan tou lavil, me nou met kanmem dan Port-Louis, dan Curepipe, dakor? E nou ti fer nou kont comme ça doit se faire, e nou ti ena enn score de 4,5 % de lelektora ki ti vot nou. Nou score, sete sa. Donk, sete pa rien ditou. Donk, mo ti pe konsider enn parti ki an devenir, li bizin ena sa kapasite pou li prezant li la. Mwa ankor ena sa dan mo, me li personel pou mwa, dakor? Me parski ou, si ou anvi ed ou pei, ou anvi travay, ou ena bann lide, bon, si ou pas par eleksion, eleksion ena so alea. Hein, nou trouv sa, hein, me kapav gagne, kapav perdi. Dan ki group ou vini, eski pou trwaziem fwa, lepep pou resezir li enn tipe, parski, bon, sa ki'nn dir, mo krwar Baltin ki'nn dir ki lepep inn mal vote. Kouma inn dir? Li mal vote, mo pa dir sa mwa, hein. Lepep fer bien so travay, li. Selman petet avek mwins de rezonnman pou le, quelles pourraient être les retombées de son action. Sa, li kapav pa finn sezi li. Dakor? Me, parski letan lepep vote, ti bizin kone, li bizin kone, dan eleksion zeneral, mo ve dir, li bizin kone ki mo vot kapav fer 60-0, inn deza ena dan lepase. Me la, konpare a eleksion zeneral, ou kone ki dat nomination, ou kone ki dat eleksion. Wi. Pou le moman, si sa a ete fwite par le nimero 2 di gouvernman, mo krwar bizin zafer ki sir. Wi. Pa touzour pa interese, parski mo pa'nn trouv ou, kouma dir, dir mwa enn wi, enn non. Se ni wi, ni non, oubien. Si nou al pou eleksion minisipal, nou bizin gagn lekip. Li pa individiel. Koumsa, dan eleksion zeneral, ou kapav met enn dimoun vinn indepandan, me dan eleksion minisipal, ou bizin enn lekip, hein. Akoz de sa, bon, kouma dir, wi, enn parti pe roule, enn parti non. Parski ou bizin depanse osi pou fer enn eleksion. Dakor? E si ou pe al pou enn eleksion minisipal, me ena boukou de kandida. Nou kone ki dan sertin parti, Dokter Bernard-Henri, ki zot ena enn ora lokal. Ena enn parti ki dan Curepipe, enn parti dan Beau-Bassin Rose-Hill. Wi, wi. Zot finn anons zot partisipasion. Plis, sur un plan un petit peu plus général, Reform Party. Wi, wi. Fini dir li. Wi. Donk, si ou kapav met enn ti lekip Curepipienn alatet, ou ena ou kabine isi dan, ou lantrepriz isi dan Curepipe, e se permi, hein. Wi. Se permi ki ou kapav poze kom kandida. Wi. Enn ti lekip de, parski bizin trwa dimoun dan ward, trwa, de misie, enn madam, de madam, enn misie pou minisipal. C'est envisageable, hein, je dis pas non, mais seulement, disons, il faut que l'équipe soit d'accord ensemble, parce que pa pral, kouma dir ou, enn dimoun, de dimoun. À moins de travailler ensemble avec d'autres équipes, à ce moment-là, partager un petit peu, une façon pour faire nou lide al au niveau d'une direction de ville. Dakor? Me mwa, mo panse si l'extra-parlementaire fait son travail correctement, mem met bann ego de kote. Vinn extra-parlementaire la, lansien gouvernman. Dakor? Sa ki pou poz nou, Non, pa tro, Joe Lesjongard, li inpe dan parlman. Non, mo ve dir extra-parlementaire, dizon, ki fut pas dan lansien gouvernman. Zot kapav regroup zot e fer enn bonn lafors, petet donn enn, PMSD? Donn enn, ale, mo dir PMSD, PMSD. Pourquoi pas? Dan Curepipe, ena enn bon lankraz, dan Port-Louis, ena enn bon lankraz. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Pourquoi pas, oui. La porte est ouverte aux Bleus pour enn DN par la, DN par sirkonskripsion. Suffit de savoir pourquoi faire. D'accord? Même au niveau des villes, il y a beaucoup de choses valables qui sont très, très valables, même qui n'ont pas été mentionnées encore jusqu'à l'heure. Dernie ti kestion, se touzour dan laktialite. Repondan a enn kestion de Joe Lesjongard, le Premie Minis inn anonse ki inn depans 110 milion. E la, nou retourn lor zistwar Misie Moustas. Donk, ki ou santiman, hein, ki ou santiman lor enn size ki sipoze pa ti bizin ena, ki finn ena, e le montan ki'nn depanse, nou koz de 5 miliar. Mo'nn ekout inpe bann radio, bann pe dir, wi, sa 5 miliar la, ti kapav fer lakaz pou dimoun, donn, touzour lamem retorik, hein, donn manze, donn bann fami pov enn twa pou zot, ale okipe depanse, pa al ekout konversasion ki ena lor telefonn, WhatsApp, on va kone ki ankor. Wi. Non, me bizin, tu sais, enn problem delika sa, hein, parski le gros du problème, c'est pourquoi on a démarré. Bliye sa parti politik ki nou kone la, dan le tan, pourquoi on a démarré, hein, bizin kapav ekout telefonn bann dimoun, sertenn kategori. Sirtou dan la lit kont ladrog. Dakor? La kriminalite. Pa selman drog, me kriminalite. Parski, bon, bann dimoun, zot kominike, sirtou ena bann Pli fasil, telefonn portab, et cetera. Me selman, ou bizin al get enn ziz an sanm, ou gagn drwa, lerla ou fer li. Mwa, mo pa kont ki sirveye, hein, dan se sirkonstans. Me ou bizin fer li dan le norm. Fode pa ki, kouma dir, ena bann abi. E mwa, je vous pose la question, quand ce système d'écoute téléphonique a démarré? Lepok Ramgoolam, li dir li. Be wi, li koumanse a se lepok. Dakor? Bon, li ti ena enn lot vizion, sirman, li pa ti ena sa vizion ki sannla finn ena. Me ena enn gran proverb, li dir, "Oh, don't start something you can't stop." Dakor? La, seki pe arive. Apartir de enn zafer koumsa, met dimoun lor ekout, me ou pa krwar ki pou ena bann derapaz, et cetera. Alor, ou bizin vinn, avan ou koumans li, avek bann gard-fou, enn sistem bien sele, ki, kouma dir, pena bann derapaz, ki pou al ekout misie X, Y, Z, ou ekout zis seki bizin ekoute avek so sistem ki existe. Me pa sa ki finn ena. E Moris etan seki li, ou save, dimoun ant zot mem, kontan ekout palab, fer palab avek lezot, kontan sirvey lezot, me nou bizin sanz mantalite la osi. Ou ti enn ansien backbencher, mo poz enn supplementary question. Tir all, A L L, put old, O L D. Tir all? All. Apre? Tir tou dimoun, apre met dimoun, bann vie dimoun. Old. O L D. O L D. Tir A L L, met O L D. Se inpe lefe markan de bann premie nominasion ki nou trouve, wi, wi. Rama Sithanen, enn ansien, di sa. Exakteman. Mwa osi, mo partaz seki ou pe dir, hein. Bon, mwa osi, mo fer li koumsa, mwa. Dakor? Bon, mwa osi, mo tom dan bann old la, me selman, ou get mwa dan mo group, tousa, ou pou trouv bien tigit, hein. Dakor? Laplipar bann soz ki nou form zot. E sa, se le Premie Minis e Bérenger, parski les deux sont des trésors même. Ils doivent venir expliquer pourquoi, ou pa, li vinn ankor lor seki mo dir ou, le kestion de konfians, ou de konpetans. Sa, pourkwa konpetans? Non? Parski bann zenn pena konpetans? E non, selman, si ou pena sifizaman de zenn dan lekel ou krwar, ou ki ou kone zot konpetans, me explik li, dir, pou le moman, mo pe met sa dimoun la, parski, bon, mo pe met tel, tel dimoun ansam, apre sa na pou take over. Konpran? Li pa koumsa la. Ou trouv bann dimoun ansien, pa vreman konpetan, li pe kaz bann kamarad, parski bizin donn zot enn job. Zot pa gagn tiket, mo pa si zot pa gagn tiket. Wi, me se le mem pwazon de avan, me nou sosiete, mo pa trouv li inn sanze, ni pou sanze. Dakor? Parski la konpresion est trop, trop fort. Ou bizin, ena, bon, mo konn Ramgoolam bien, mwa, hein, li konn mean business, et cetera. Me selman, li sede osi kot pa bizin sede. Sa, mo kone. Ki mo kapav swet Dokter Vasanthe Bernard-Henry pou 2025? Anfin, nou fini fevriye. Wi. Ki mo kapav swet ou? Bonn sante, politikman parlan. Bonne santé, bonne continuation. Et sur le plan social, de faire le maximum qu'on peut. Vous savez, j'ai mis sur pied une fondation de cardiologie à Maurice en 1984. Et vous savez que tous les mois, deux fois à peu près, nous allons dans des quartiers, nou al verifie bann leta de sante de personn, e si mo donn ou rezilta, ou pou gagn sok. Bann dimoun ki ena bann problem ki, à leur insu, ils sont pas au courant. Dakor? Donk, swet mwa bonn sans pou fer sa travay la. Epi, sur le plan politik, de kontinie gard lespri e lebra osi ouver pou apporter notre contribution là où c'est possible et aider le pays. Je vous ai pas entendu parler de quelque chose qui m'est cher, hein, l'interculturalité. Sa nou kit sa pou Dokter Issa Asgarali. Mo pa kone, me mo'nn demar li deza, mwa. Et Issa était avec moi là-bas. On a fait un grand symposium, on allait mettre dans les écoles. Si ou pa konn fer bann zanfan dan zot tendre âge, petite enfance, konn viv ansam, konn konpran lot, dakor? E sur le plan culturel. Se enn bann lobzektif di sanzman ki ti NCE pou fer tou sa, nou trouv lifestyle, mizik, performans. Non, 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 c'est pas la même chose là, hein. C'est pas la même chose, on confond là. Parce que ce que vous dites là, ça, j'avais déjà introduit. Mo bann tir leson dan katriem, il a fallu venir au Parlement, hein. Vous connaissez, leson katriem, sinkiem, siziem ti existe dan lekol primer. Ah, sa depi first pe ale. Ben wi, me parski akoz Madam Dookun, li'nn gat zafer la, dimoun, be, li vinn pli konpetitif. Be kouma depi, be wi, ou ena rezon. Me selman mo le dir, mwa, mo ti dir, mo pa dir, mo tir li dan katriem. Me mo ti kapav tir dan sinkiem, siziem osi. Mo ti dir, atann, si nou pou tir tou, nou pou bles bann profeser, samem ki, sa gouvernman pa pe konn fer. Zot pe mank zot pou sa 14em mwa ki mo dir la. Wi, ena enn fason pou fer sa. Konpran? Mo dir sa bann profeser la, pa kas latet, pa trakase. Zot pou kontinie done pou lemoman. Katriem la, atann, katriem la, mo pou aret li. An katriem. E pena bann profeser ti pe donn leson an katriem, zot pa gagn mank a gagne la? Wi, non? Wi. Be mo pe anvi aret li. Get ki manier nou fer. Mo dir bann profeser, mo zwenn zot, mo dir zot pa kas latet. Letan mo pou tir sa leson la, dan katriem, be mo pou pran bann profeser pou okip bann zanfan la. Mo pou les zot al lakaz boner, mwa. Zot pou kontinie res lekol. Selman zot pa pou pran leson. Mo pa les zot fer cramming. Ler la, nou finn met enn sistem kot nou finn pey bann profeser la, kouma dir, overtime, zot gagn kas, savedir zot pa vinn perdan. Ou gagnan, gagnan sa. Me enn fason, koumsa ki mo'nn fer partou kot mo finn, mo fer bann zafer avanse. Eski pena enn lot mo pou interkiltiralite? Parski kan ou pronons sa, wi, si ou met sa dan enn sertenn oter kot bann dimoun sinp pa retrouv zot. Wi, ben. Deza, bon, premie fwa mo'nn tann sa mo la, se Dokter Asgarali, nou kone ke sa fer parti de lintelek, kote intelektiel de Moris. Wi, wi. Pena enn lot mo pou fer sa desann inpe dan grassroots. Je dirais le vivre ensemble mauricien. D'accord ? Le savoir vivre ensemble mauricien. Je crois. C'est le mot de la fin. Mon krwar se la. Merci beaucoup. Bon, nous allons vivre ensemble pendant cette année. Exactement. Merci beaucoup, docteur Vassoadoo Bernard. Merci pour votre dérangement et pour la transmission de mes pensées.